laboratwar isi Sesel i annan kapasite pour teste en tes COVID-19? Sa i kestyon ki nou pe demande la bomaten. Byenveni dan topik konversasyon. Nou de envite ozordi ki pou reponn sa kestyon i Madanm Joanna Pragasen, ki li i Acting Chief Technologist dan Clinical Laboratory, e osi Madanm Brigitte Pool, ki en Senior Laboratory Technologist dan Public Health Laboratory, ki pou reponn nou bann kestyon la bomaten. Alors, ou ki dan lakour ki pe regard nou parey labitid, telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64, e si oule text nou, byensir, BZS 252 01 70, i sa nimero pour text kestyon, komanter, menm sizesyon ki ou annan la bomaten. Pa bliye, nou topik ozordi ki nou pe koz lo la i tes avek bann kits ki annan dan laboratwar ki pe ganny fer pour lepidemi viris korona. Madanm Brigitte, Madanm Joanne, bonzour. Bonzour, Caroline. Konman zot sava bomaten la? Nou byen, mersi. Mwan osi mon byen, mersi. Nou pe koz lo bann testing protocols COVID-19 e osi bann lezot tes ki fer, me toudabor nou pe koz lo Clinical Laboratory epi Public Health Laboratory. Toudabor, avan nou konmanse, annou war diferans sa de laboratory. Ki son diferans? Si mon a konmanse, Clinical Laboratory i sa laboratwar ki tonm anba Healthcare Agency, e nou, nou responsab pour fer bann tes, parey nou dir, pirman medikal. Nou asiste dokter pour fer bann dyagnostik pour detekte ki maladi en dimoun i gannyen. E osi, once sa maladi i ganny detekte, nou ed dokter pour ed zot pour manage. Parey si en pasyan i ganny mete lo en tretman, nou kapab fer bann tes pour nou sirvey sa dimoun pour gete si i oke. Oke? E lo kote Public Health Lab, Brigitte. Bonzour tou dimoun ki alekout. Lo kote Public Health Lab, nou, nou la pour nou sirvey lasante piblik. E i annan sa bout laspe, lo kote laspe teste, lo kote laspe imen, e apre lo kote monitoring parey bann manze ki pe antre dan pei, lo kote kemikal, lo kote diferan laspe lanvironnman osi tou. So, nou la pour nou kapab monitor, detekte e sirvey bann lepidemi dan pei ki kapab arive. Savedir sa, ler ou gete, i sa de diferans ant en Public Health Lab avek en Clinical Lab. Yes. So, mon zot ganny kontak ek kanmarad detanzantan? Wi, wi, nou annan en ta enteraksyon, nou ed kanmarad anler lo diferan fason. Yeah. E ozordi, parey nou'n vwar, i annan en katriyenm ka ki'n konfirmen avek lepidemi viris korona isi Sesel, dan nou pei, nou kapab dir, e zot konman sa bann teknisyen, mon kapab dir, dan sa bann lab, annou koz en pe lo sa bann laboratwar, ki mannyer keksoz i pe ganny marse, ki bann prosedir, ki mannyer tes i marse, sirtou pour COVID-19. Sa tes li menm, i en tes ki'n ganny validate e in ganny devlope par WHO avek CDC. In fact, i de tes ki nou pe fer anmenmtan. Sa de tes, zot baze lo baz en teknik ki apel PCR. So, dan en term senp, ki mon kapab dir, PCR li menm li, i en teknik ki ede pour detekte en spesifik target dan en, mannyer mon pou dir sa, dan en kod zenetik. Kod zenetik. Wi, en viris. So, sa i dan simplest term ki mon kapab servi pour fer piblik konpran. Wi. Si mon kapab azoute, savedir si mwan mon'n ganny viris korona dan mwan, mon pou annan sa kod zenetik sa viris, ki spesifik pour sa viris. E sa tes i detekte sa sequence, sa zenetik konponan ki nou pe rode. Ok? E zisteman, nou koz en pe lo bann tes, wi, epi i annan bann kits ki pe ganny servi aktyelman dan laboratwar la. Nou koz en pe lo bann kits avek sa bann tes. Kote nou ganny sa bann kits nou? Parey mon ti pe dir, sa bann kits i sorti, i annan de kalite. I annan enn sorti kot CDC, ki Centers for Disease Control, Lanmerik, e sa lot li i from WHO. So, sa bann kit in ganny devlope e in ganny validate, e laplipar pei pe servi sanmenm sa bann kit. E toulede i baze lo sa teknik PCR. Me eski nou laboratwar isi Sesel la, eski i annan kapasite pour teste COVID-19? Wi, nou annan kapasite, actually, la ou kapab war, nou'n kapab detekte de trwa ka pozitiv e osi sa ki negativ osi. E nou pe servi bann guidelines WHO ek CDC, parey nou'n dir, dapre sa bann kits. E nou osi an kolaborasyon avek nou bann partners, parey WHO, CDC, African Union, pour nou kapab kontinyen monitor devlopman sa pandemik e pour nou kapab gete si i annan okenn lezot devlopman anmenmtan ki nou pe teste. Selman wi, nou annan kapasite e nou bann staff osi in ganny train. E actually, enn nou staff, avan nou ti konmans set up, i ti al Sid Afrik pour li ganny training. Apre la in vini, in donn nou training. Apre zot in ganny sa training? Yes. Ki mannyer zot war i ete? I oke, akoz pour nou PCR, i pa en nouvo teknik dan lab. Nou pe fer li pour diferan lannen e i pa en nouvo keksoz pour nou. So, i pa pour COVID-19 osi, i pa pour enn ki nouvo. Non, i pa nouvo li. Prensip i parey, zis kekfwa son bann reagents ki sanze, son bann kemikal, bann prodwi ki nou servi pour kapab fer sa tes. Apre sa, ki mannyer pour detect son primers and probes, nou apel sa. Wi. Ki vedir sa? Sa i sa target, parey nou ti pe dir, ki mannyer pour ou kapab detekte sa sequence. So, kekfwa sa bann keksoz koumsa ki sanze. Yes. Annou koz en pti pe prezan lo son reliability pour detekte. I very reliable, ler ou gete, akoz PCR i en, parey mon koleg Joanne ti pe dir, i en teknik ki pe detekte ou kod zenetik. I en pe parey, en pe prensip en pe parey ler ou pe detekte pour ou kapab konnen lekel ki manman, lekel ki papa en zanfan. Yes. Ah, dakor. So, i very accurate. Very accurate. Yes, yes. Akoz ou pe poursantaz? Akoz ou pe deal avek matyer zenetik ki konponan, i pa konponan en dimoun, yeah, i konponan en viris osi. Kekfwa mon a dir, sa, 80, par lao 90%. Par lao 90%. Yes. Efektiv. Efektiv, wi. Ki mannyer en rezilta konfirmen pozitiv, ouswa en rezilta ki konfirmen negativ, i ganny prodwi? Ok. So, nou run nou tes. Ler nou fini, definitivman nou bezwen asize, analize avan. Pandan ler nou pe fer nou tes, avan nou konmanse, nou bezwen fer sir ki tou nou bann protokol i an plas e ki nou pe swiv bann proper standard e tou guidelines i an plas. Prezan, ler nou pe fer nou tes itself, nou bezwen annan bann kontrol. Ordinerman, nou annan nou trwa kontrol. I annan positive control, apre i annan kontrol negativ, apre i annan en kontrol ki nou apel li pour gete si ou extraction in marse. Anyway, mon kapab al en pti pe plis an detay. Wi, al en pti pe plis ladan, wi, mon ti a kontan. Sa positive control li, li ki pou ed ou pour ou konnen si ou tes in marse. Tandis li sa kontrol negatif li pou ed ou gete si dan ou tes in annan okenn kontaminasyon. Li, savedir kapab war. Wi. Li sa lot kontrol li, i la pour li kapab detekte si dan ou sample ti annan bann selil ki sorti dan imen. Ok? Savedir si i negatif, i bezwen swa kekfwa i pa, anyway, ki i very, konmsi, improbable, selman letan ou gete konmsi, like, i pou ed ou konnen si sa sample in byen ganny pran, in a way. Yes. E si pa'n byen ganny pran? Si pa'n byen ganny pran, then nou pou bezwen re-request sa dokter pour refer en lot sample. Me selman dan laplipar ka, i turn out to be okay. Prezan, ler ou run i fini, ou bezwen asize, get sa trwa pozitif avan. Ou get ou positive control avan, ou gete si in marse. Then, sa kontrol ki mon pe dir ou lo kote extraction sample la, i apel RP. Li ou bezwen gete si vre ti en extraction ki involve selil imen ladan. Apre la, ou gete si ou kontrol negatif in marse. So, si ou kontrol negatif in marse, akoz ou pou war i annan bann, apel la bann amplification curve. Si i pozitif, ou kontrol in marse, i pou monte very well, very nice. Si ou kontrol RP osi in marse, i osi tou pou donn ou en very nice curve, e ou negatif osi, li sipoze flat line. Sipoze flat. Akoz sipoze napa nanryen ladan, right? So, i sipoze flat line. So, ler nou'n fini validate tou sa la, From then on, nou go on to analiz nou sample. E la nou konfirmen si i en ka pozitiv, si i en ka negativ. Dan leka kot i negativ, then i negativ. Dan leka kot i pozitiv, then i pozitiv. Me selman i annan bann ka kot kekfwa i end up kot swa nou tes pa'n valid, then la nou bezwen repete. Repete. Yeah. E zisteman, pour et pli presiz, mon kapab dir, pour pli asire, konbyen tes ou pou bezwen fer? Annou pran COVID-19, konbyen tes ki ou bezwen fer lo en sel dimoun? Petet mon pou tann ou pe dir sa bann sa. Ordinèrman, nou run en tes avek son kontrol tou. OK? Me selman si ler nou'n fini validate nou bann kontrol, i marse, then that's it. Nou provide sa, nou report sa result. Me selman si i arive dan de ka kot la ki pa valid, then nou bezwen repet sa run lo sa menm sample. Ah, menm sample ki... Yes, menm sample. Me selman si ler nou run, then nou pe ganny menm problenm, i pa valid menm, then nou bezwen demann pour request en lot sample pour nou repete. Letan ou pe dir ka konfirmen, mon konnen zot pou kapab reponn sa kestyon. Ki savedir letan nou pe dir en ka ki konfirmen? Zot ki dan laboratwar, ki savedir? Anyway, voilà. Voilà, si ou le. En ka konfirmen, se savedir i annan, nou'n detekte, ou konnen ler ou fer en tes, swa i pozitiv, swa i pozitiv, swa i negativ. Negativ, savedir ou napa sa konponan ki ou pe rode dan sa tes. Pozitiv, savedir definitely sa prezans sa keksoz ki ou pe rode i la. I la. E savedir, si i relye avek en maladi, savedir definitely nou pe dir sa dimoun i konfirmen i annan sa maladi. Kekfwa sa an term en pti pe pli senp. En pti pe pli senp. E letan zot in fini ganny en tes, ki swa negativ, ki swa pozitiv, selman la sirtou nou pe koz lo COVID-19, letan zot in ganny tes ki'n dir pour dir i pozitiv, ki arive apre la? Kote i ale la? Apre ki nou'n fini fer nou validation nou tes, ordinèrman i ganny raporte direkteman kot Public Health Commissioner, Dokter Gedeon, li ki sa premye dimoun ki pou konn rezilta. E ziska prezan, letan zot pe fer zot bann tes, eski zot rankontre okenn difikilte dan zot bann tes ki zot pe fer, vi ki globalman lemonn an se moman, i annan pa mal komosyon lo bann kit, lo bann tes ki pe ganny fer. E nou isi Sesel, ki mannyer pour nou i ete? Pour le moman, nou ankor ase OK. Nou bann kontrol pe marse. E parey mon ti pe dir oparavan, nou toultan an kontak, parey lo WhatsApp, nou toultan, ouswa by email, nou toultan an kontak avek sa bann kolaborater, WHO, CDC, African Union. Si an ka i annan okenn pti issues, nou kontakte zot. Me selman pour le moman, nou ase OK. Nou ase OK. Yes. Nou annan sifizaman kits, bann keksoz? Pour le moman, nou annan nou pour 1500 reaksyon, me selman nou dan prosedir la pour nou fer vini ankor en pe. An tou ka, nou pou gannyen akoz la, mon pa konnen zot pe swiv, i annan en shortage imans, mon kapab dir enorm, kot kit i konsernen. Tou dimoun ki pe sey request en tes, zot pa pe gannyen zisteman akoz napa kit. Wi, kekfwa, i vre ki i annan, akoz i en pandemic, so i pe konsern lemonn antye. E prodiksyon, kekfwa pa pe match demann. Me selman, mon kapab dir, nou pe ganny gran sipor avek WHO, nou tonm dan AFRO pour bann pei Lafrik. So WHO lo sa kote pe ed en kantite. E nou pa per, mon mazinen WHO in toultan siport nou. So mon krwar ki nou pou kapab ganny li. Kekfwa la parey i annan bann problenm avyon and all. Me selman mon konnen ki, mon konvenki ki nou pou gannyen. Nou pou kapab match the demand. Nou pa pe hope ki demand i monte, me selman lo la nou pa pe swete, nou pa enkyet ki nou pa pou annan ase kit pour nou kapab fer tes. Me selman, then again, si mon kapab azoute, akoz kekfwa dimoun pe demande, be akoz zot pa teste tou sa dimoun, akoz zot pa. Be sanmenm sa ki ou bezwen veye osi, ou pa kapab zis en sel kou, zis teste tou dimoun ki vini, tou dimoun ki dir ou i annan sentonm, i annan isi, ou bezwen veye, akoz ou pa le en sel kou, ou bann tes i fini, apre ki ou pou fer? Reste lo COVID-19, ziska prezan, kantite tes ki zot in fer pour COVID-19? Depi ler nou'n set up, nou'n teste ant 15 a 20 tes. Nou'n fer ant 15 a 20 tes. E la menm ladan ki nou'n kapab detekte sa kat ka pozitiv. e nou ankor pe fer. Me selman zeneralman, nenport ki tes, zeneralman, dan en zournen, konbyen tes zot kapab fer? Well, i varye, parey lo kote clinical lab, nou pe fer nou apepre, nou annan 130 kalite tes ki nou fer lo kote clinical, e par zour nou fer apepre ant 200 a 250 tes, ki en kantite ler ou gete pour nou popilasyon. I bokou? I bokou, i vreman bokou. Wi. Eski ou pou dir en tes COVID-19 avek en tes normal ki zot fer, bliye si ti annan COVID-19, bann tes normal ki zot fer, i annan plis presyon pour fer, i ase diferan, ki zot pou dir lo la? Anyway, lo kote ki son prosedir? Parey, akoz nou already pe fer bann tes PCR, parey nou fer leptospiroz, nou fer dengue, nou fer sirveyans influenza. So, sa tes COVID-19 li, i en pti pe parey dan sa laliny influenza surveillance. So, i en pti pe parey, so, en pti kantour ki'n kase konmsi? Non, non, konmsi, like, prensip i parey, ziska, parey mon ti pe dir ou, so bann kekfwa reaktif ki tant pour en pe diferan, me selman, an zeneral, nou'n fini abitye avek. Zis selman akoz la, nou dan sa sitiasyon pandemik, tou dimoun pe le, konmsi dan en panic mode, pe le ganny rezilta, whatever. Se menm sa, zis dan sa kote koumsa ki nou pe santi nou anba en pti gin presyon. Presyon. Wi. Ki kantite letan i pran pour ganny rezilta? Annou pran COVID-19 menm. Kantite letan? Ordinerman, from ler ou'n resevwar sa sample, ziska ler nou ganny rezilta, nou kapab validate sa test, usually i pran ant 4 a 5 erdtan. 4 a 5 erdtan pour zot ganny sa test. Wi. Zisteman, bann dimoun ki dan lakour ki pe regard nou la, zisteman, dan zot televizyon, nou met enn sa test, koumsa i ete. Ki sa i vedir sa enn la, ki nou pe regarde? Sa sample, sa. Sa i, sa ordinerman pour COVID-19, ki bann lesantiyon ki nou request ki zot pran, i usually i esantiyon dan nennen, anndan nennen, e dan lagorz, e osi nou pe pran lakras lo kote, pour kote respiratwar, lo sistenm respiratwar pli anba. E annan de ler tou nou rekomande pour pran disan, an ka ki nou bezwen anvoy dan nou laboratwar referans. La ou kapab war pour dir i annan, ki mannyer zot pe pran sa lesantiyon dan lagorz. Sa dan labous sa? Wi, dan labous, yeah, wi, non, dan lagorz, ouswa dan sa bann kwen, wi. Eski letan zot ganny en rezilta, eski zot fer konparezon ouswa zot enform en lot laboratwar pour gete si i korek sa ki zot in fer? Eski zot travay an partenarya avek en lot laboratwar, pa neseserman clinical lab, kekfwa en laboratwar enternasyonal, eski zot anvoy menm rezilta? Wi, parey nou lo kote laboratwar lasante piblik, i nou norm, nou standar, pour nou parey anvoy bann sample dan lot laboratwar referans aletranze. E sa i pa en keksoz nouvo, nou pe fer li ase souvan. Nou fek fer li la pour sa lepidemi larouzol ki ti pe sirkile. Ki nou fer, nou teste, e be it pozitiv ouswa negativ, i dan norm pour nou kapab anvoy en pe sa bann lesantiyon dan sa laboratwar referans pour zot kapab reteste e konfirmen. E pour kapab ganny en konfirmasyon ki tou keksoz in al normal. E pour COVID-19, nou laboratwar referans i apel NICD, i National Institute of Communicable Diseases, e i baze Sid Afrik. Sid Afrik. Yes. E la, actually la, nou pe konmans fer prosedir pour nou kapab anvoy sa bann ki nou'n deza teste. Pour sa kat? Pour sa kat, enkli bann negatif tou. Pa ankor anvoye, a vedir pour sa kat. Nou dan prosedir la, akoz nou fek gannyen la, nou fek konmans ganny nou bann premye ka pozitif la, over the weekend. Ki mannyer zot pe anvoye sa? Ki sistenm zot pe servi? Usually, nou servi, akoz dan laboratwar, nou ganny train pour nou kapab ship bann infectious substances. Nou annan bann certified shippers, e mwan, mon enn parmi. So nou ganny train ki mannyer pour handle bann infectious substances, ki mannyer pour, e WHO li, in anvoy son guidelines, ki mannyer nou sipoze ship COVID-19. So nou annan sa bann, i apel sa bann IATA box, i bann bwat ki nou servi pour nou kapab ship nou samples. Sa bwat li, li menm li, i provide en proteksyon pour sa sample. Konbyen letan sa i last, sa sample? pour transfer, pour transfer. Usually, si parey nou fer, i al lo Air Seychelles bomaten, 9h30, by apremidi in fini arive. Selman i ganny transporte lo ice. Pour keep li cold, yes. E ler i ariv laba osi, zot enform nou si sa sample in vin dan bon kondisyon e ki mannyer zot pou proceed avek. Yes. Eski en dimoun, en tricky question, selman pour benefis nou bann dimoun, pour dir ti en pe dout, eski en dimoun ki ler i ganny teste negativ, i ganny teste negativ, apre pli tar, i teste pozitiv. Eski i arive sa? Kekfwa, mon a dir, si ou negativ, definitely ou negativ. Savedir ou napa COVID-19. Me selman si sa semenn la, mon pa'n ganny exposure, ozordi mon negativ. Si dan mon frekantasyon partou kot mon ale, mon ganny exposed avek, next week mon kapab konmans devlop sentonm e mon vin pozitiv. Me selman, then mon pou bezwen reanmas, dokter pou bezwen reanmas en sample from sa, e refer en lot test. Me selman pour benefis dimoun, ler ou negativ, i definitely ou negativ. OK? Me i pa vedir ki la ozordi mon negativ, alor mon relax. Ou reste negativ. Mon pou reste negativ, wi. I zis parey HIV. I zis parey HIV, parey nenport ki maladi. Egzakteman. Dan sant izolasyon Anse Royale, i annan sa bann dimoun. Ki kalite test ki'n ganny fer lo zot, zot? OK, kekfwa mon ava koz en pti prezan lo kote clinical lab. En pti dan clinical lab la. Yes. So, bann dimoun ki'n deza konfirmen ki zot pozitiv pour COVID-19, zot parey nou'n ganny dir zot al dan izolasyon. E la dokter i fer bann test supportive, mon kapab dir. So, i fer bann test parey pour get selil disan, parey hemoglobin level, zot parey nou apel sa full blood count, pour get en pti pe ki mannyer zot lekor pe reakte. E osi nou get bann keksoz parey, mon bezwen koz an Angle, electrolytes. So, nou pou get bann keksoz parey sodium, potassium, i bann konteni normal dan ou lekor ki avek sa maladi i kapab varye, e dokter i bezwen get sa bann diferan level pour gete si ou bezwen support, si ou bezwen drip, si ou bezwen tel latizann pour ed ou. So, nou lo kote clinical lab, prezan nou rol se pour ed dokter pour kapab manage sa pasyan ziska ler i byen, apre ganny desarze. E nou lo kote kot nou, i enportan pour note osi, parey si en pasyan i pozitiv, then i ganny raporte, parey lezot test ki negativ, apre la lo kote sa, i annan sa, parey Joanne ti pe dir taler, i annan sa technical, group technical ki take over. Be parey si en pasyan i negativ osi, clinical lab i zwe son rol, me selman lo kote kot nou osi, lasante piblik, nou annan bann lezot test ki nou kapab fer pour detekte si pa lezot maladi respiratwar. Nou annan parey influenza, akoz parey ler ou gete deor, i annan en ta dimoun avek flu. So, akoz nou pe tant pour nou konfiz en pe, annan de ler avek sa COVID-19. So, nou bezwen, like, si negativ, be alors ki i gannyen. So, la nou move on pour nou al fer lezot test an kolaborasyon avek clinical lab osi. Yes. Ki kantite letan en specimen i ganny store? I tou depan lo sa test. Si par egzanp, mon pou dir pour COVID-19, mon pa tro konnen dapre prosedir. Me selman en specimen i kapab ganny store from 24 erdtan ziska 10 an. Akoz parey bann specimen ki relye ek kanser, nou pe store li pour 10 an. So, i tou depan lo prosedir enternasyonal ki nou, nou adapte isi. Anyway, lo kote COVID-19, ki mon kapab dir, parey si nou pa pou teste ozordi menm, ki selman nou pa pe fer, nou pe teste li as soon as we get, wi. Usually, i kapab ganny store pour 3 zour dan 2 to 8 degrees. Me selman si pour en pti pe letan en pe pli long, then i ganny anba minus 70 degrees ouswa minus 80 pour prezerv li. Yes. E pour le moman, nou annan kat ka ki konfirmen, me selman i pa local transmission. Parey nou dir, e parey nou tande, nou vwar lo medya, i pe senm en pe panik. Wi. I annan dimoun pe ganny panic buying, pe fer enn de keksoz ki mon pa konnen si i normal, si i abnormal, akoz vreman sa bann keksoz, selman nou pa ankor ganny okenn local transmission. Me si zanmen nou ganny local transmission lo kote zot lab, ki mannyer i pou ete la, ki mannyer i pou marse? Wi, prensip i pa pou sanze akoz ou pou bezwen fer tes lo sa bann dimoun. Akoz mon krwar deza la, nou pe konmans fer bann contact tracing. So, through sa bann contact tracing, sample pe ganny kolekte, e si i annan ladan ki pozitiv, then i pou konfirmen ki wi, nou'n konmans annan local transmission. Pour le moman, i pa ankor arive, me definitely, i pou pas dan menm prosedir, sa bann dimoun zot sample pou ganny kolekte. Si zot in konmans devlop sentonm, i pou ganny kolekte. E apre, tes pou ganny determinen lo la, a gete si zot pozitiv oubyen zot negativ. Zis pour mwan elabore pour dir, i annan en tim teknikal dan Departman Lasante, ki enkli dokter, Public Health Commissioner, ki zot, zot determinen lekel dimoun ki zot pou fer tes lo la. OK? Se pa laboratwar ki determinen, sa group teknikal li determinen. Mon ti pe demande sa kestyon, lekel ki deside, zot deside, zot deside baze lo si sa case i meet the case definition, parey nou'n tann dir. So, zot determinen, wi, sa dimoun i merit ganny teste, alor sa dokter ki on site, i pran sample e i anvoy laboratwar pour teste. Zot in ganny okenn keksoz ki zot in ganny lo sa bann dimoun, sa bann dimoun ki ti dan sa avyon, zot pe fer zot contact tracing. Wi. Zot in ganny okenn dernyen keksoz, zot in ganny sans anmas en pe sa bann dimoun, ki bann dernyen rezilta? Konnen si Brigitte i kapab koz lo la. Anyway, la pour le moman, parey nou'n ganny sa kat ka pozitiv, i pirman sa bann, parey nou pe dir, napa local transmission. Selman la, an se moman, sa EOC group la, in fini ganny deklanse, e zot pe fer zot travay pour fer sa bann contact tracing. E nou laboratwar, nou met nou pare toulezour pour nou kapab resevwar bann samples ki pe antre e pour nou kapab teste e detekte si i annan okenn ka ase vit. En pti teks ki antre, non, mon kapab dir, pa en pti shout out, me selman nou annan en konpliman sorti kot en dimoun, i dir, "Bonzour Carol, bonzour osi." I dir, "Mon anvi felisit tou bann travayer lasante pour zot bon travay ki zot pe fer. Mon osi priy pour bann ki pa pe apresye sa bon travay." Sa toultan nou pou annan bann dimoun negativ. Pour ki Bondye i beni zot moralman, Bondye pou geri Sesel. Sa en dimoun ki'n anvoy zot konpliman, e mwan osi, mon pe partaz menm konpliman, akoz mon konnen i annan bokou presyon la ki bann, i annan kat ka konfirmen, i pa fasil, akoz nou, nou pe bezwen rely lo Departman Lasante, e zot pe ganny, mon kapab dir bonbarde, me selman i pa vreman en bon bonbarde ki zot pe bonbarde, akoz si zanmen demen i ariv en lot keksoz pli grav, ki nou pou fer? Egzakteman. E zis pour antre ladan, i enportan pour piblik okouran ki nou en pti pei, nou annan sa kapasite pour teste. Nou annan sa kapasite. Nou annan sa kapasite pour teste, e nou devret konmsi apresye, nou devret fyer. Akoz nou, dan larezyon e dan en bon pe pei, zot pa pe annan sa kapasite pour zot teste, e ou kapab konnen ki kapab pe arive. Zot pe bezwen anvoy zot bann sample dan lot laboratwar, e la, sirtou ek sa bann zafer airline pe aret vin dan bann pei, bann keksoz koumsa, bann disruption ki annan, i kapab fer delay dan deteksyon. E ler i annan delay dan deteksyon, ou kapab konpran ki pou arive. Kapab ganny detekte, e ler i kapab annan bann transmisyon. E ler ki devret panik, ki devret antre, wi, i kapab annan bann transmisyon ki pa pe ganny kontrole. Me nou Sesel, nou pe annan sa kapasite, e zot in war zot menm, nou'n kapab detekte sa kat ka. Still nou pa pe apresye. Anyway. Wi, mon krwar, Carol, i annan serten dimoun ki vreman negativ. Pour dir, i pa bokou zot. Me selman, en pti minorite zot sa. Wi, me selman konmsi i vreman fer lapenn, mon pou dir, akoz zot pa war dan background ki kantite presyon i annan lo staff Departman Lasante, i en kantite. E se sa ki mon dir, les Departman Lasante avek son bann staff fer zot louvraz, akoz nou pe rely lo zot, finalman. E pourkwa pa nou pa ede dan fason ki nou ede? Mwan, si mon ti enn parmi sa bann dimoun lo sa avyon, volonterman, mon ti pou'n ariv devan zot, mon ti pou dir, be gete, mon ti enn parmi sa bann dimoun lo sa avyon, mon pe zis vin gete si mon pa'n ganny enfekte petet, ou war? E lot fason ede sa. Dan plas asize dan en pti kwen, fer isi, fer laba, nou konmans bonbarde, bonbarde isi, bonbarde laba, i pa ede sa. Nou devret travay en team la, e se nou, etan done nou popilasyon ki son groser i ete. Wi, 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 wi. Wi. I zis malere, nou kapab dir, lo la. Avan nou terminen, zot de, zot for dan lab, eski zot servi zot PPE? Wi, wi. Sa, wi. I pa zis ler COVID-19. Parey nou kote lasante piblik, nou pa pe handle zis COVID-19. Sirtou parey mwan, dan mon unit, nou pe handle bann infectious diseases, parey tuberculosis, TB. La, resaman, nou'n handle larouzol. I pa fasil, me selman nou pe fer sir ki nou'n fini abitye avek sa, nou. Nou konnen ki mannyer nou pou protez nou. Wi, nou pe servi. Wi, si mon kapab azoute, parey Brigitte i dir, menm prensip kot nou, e akoz ler ou en travayer dan laboratwar, i dir ou tret tou sample ki vini konman highly infectious. Savedir mon pa kapab dir sa i napa, sa i napa, akoz ler ou get en sample ou pa konnen ki annan ladan. So nou'n abitye ek sa, i part of our daily duties. So kekfwa, konmsi anler nou pa pe mazinen son lenportans, me nou'n fini abitye ladan. Eski in arive de ka kot zanmen, kekfwa par aksidan, mon pa pe swete ke kekfwa la avek COVID-19 i pou arive, ki in deza arive, mon kapab dir, i sape, i annan en fall out, en lesantiyon petet, en sa, ki in arive, i fall out, i fannen, parey nou dir, eski in deza arive en keksoz koumsa avek zot? Lo kote kot nou, i pa'n arive, me selman si i arive, nou pa dir pa arive, me si i arive parey, dizon, en tib i tonbe, i kase, i annan bann prosedir ki ou servi pour contain sa keksoz, e ki the risk, mon pou dir, vreman minim. Akoz nou, sa ki nou pe fer, i pa parey bann laboratwar resers. Akoz sa bann laboratwar ki parey pe devlop vaksen, zot pe travay avek sa viris an gran konsantrasyon, ki la zot risk i vreman bokou pli for. So nou, lo nou kote, the risk is very, very small, me selman an menm tan, the risk is there, nou bezwen pran nou bann prekosyon. E sa ki nou advocate toultan avek nou bann staff, pour zot fer sir ki zot servi PPE, zot follow tou bann prosedir lo kote safety. Apre, lo kote kot nou, vi ki nou pe handle bann infectious diseases, nou annan nou biosafety cabinet. Sa i en cabinet ki ou travay anba la. So, i annan bann negative pressure, bann ler ki protez ou pour anpes ou ganny enfekte. Tou bann ler, ler ou pe handle sample, ou bezwen pe handle tou keksoz anba la. Yes. E i ganny monitor, i ganny sertifye, i ganny maintain pour fer sir ki tou keksoz i ok avek sa biosafety cabinet. Me an menm tan, nou met nou bann protective gears as well. So, i vin konman en double protection. E si zanmen i arive ki i annan en spillage ou en keksoz i kase, then parey mon koleg Joanne pe dir, nou toultan annan sa bann protokol an plas pour nou konnen ki pour fer. Yes. Avan mon terminen, mon pa sir si i dan zot domenn, me selman mon pe anvi demann sa kestyon. E nou pe koz sirfas, i kapab nenport ki sirfas, i reste apepre, sa viris i pou la, nou pe koz korona menm la, en. I reste apepre 12 erdtan avan ler vre i mor, konmsi lo en sirfas ki nou pa touse, nou pa konnen. Me annou pran nou telefonn portab, sa ki nou dir mobile phones, li pour li, sa viris, i en gadget ki fasilman i pou reste lo son screen, parey nou dir, lo son sirfas. Ki zot annan pour dir lo la? Well, anyway, i ankor still en nouvo maladi, i ankor en ta resers pe fer, still new, me selman i annan, nou kapab ganny afekte avek sa. Wi, akoz parey ou'n dir, i reste 12 erdtan lo nenport ki sirfas, e nou telefonn portab i metal. So, i annan levidans ki montre pour dir wi, i kapab reste lo metal surfaces. So, nou bezwen fer sir, sanmenm sa ki toultan nou stress lo lav lanmen toultan, me selman an menm tan, kekfwa, menm yer mon pe mazinen, mwan osi, mon dir, mon krwar mon bezwen konmans netway telefonn, mon bezwen, wi, i vre, ler ou mazinen. Wi, wi. Me ki fason ki nou dezenfekte li? Lo la, mon pa konnen, mon, sa i vin en lot kestyon ki mon mazinen, en zour nou a ganny lot profesyonnel lasante ki en pti pe pli dan sa domenn ki a kapab, wi, wi, definitivman, wi. E pour nou terminen, mon pou donn zot mon dernyen mesaz pour zot konvenk dimoun, bann dimoun ki ankor dan dout, bann ki pe ganny, ki fini dan panik, zot in al raid dan hypermarket laba partou, menm si nou annan komodite pour 3 a 4 mwan, e zis konvenk dimoun pour akoz. Annou pa bezwen panik. I pa ler pour nou panik la. Si vre pour nou panik, nou a panik pli tar. La, pour le moman, nou kapab konte, nou pa pe tann plis ki sa. E de plis, nou pei, en pei ki nou pei tropik, i so, alor i en pti pe minim pour sa viris kapab aktiv. Anyway, mwan mon pou koz lo kote laboratwar, akoz i annan en ta koze deor, si nou tes i kredib, pa enn de sa bann kestyon ki ou ti pe demann nou oparavan. Zis mon pe le reasir piblik ki nou tes i kredib, e parey mon ti pe dir pli avan, in ganny validate by WHO, CDC. Napa nanryen konmsi pour zot, like, dout nou rezilta. Nou bann dimoun in ganny train, nou konpetan, e nou pa pe fer sa teknik PCR, i pa nouvo pour nou. Parey mon ti pe dir, nou pe fer li an plizyer lannen, e nou pe fer li routinnman pour fer lezot tes osi tou. E zis pour note ki tou le lannen nou partisip dan bann external quality assessment, kot bann lesantiyon pour bann sample, bann lesantiyon i vini sorti dan bann lezot laboratwar referans aletranze, i vin kot nou pour nou teste, pour nou kapab get nou performans. E ler nou fini, nou anvoy nou rezilta kot zot, pour zot kapab grad nou, ki mannyer nou pe fer nou performans. E tou le lannen, nou fer byen. So, mon krwar in ler pour zot kapab konmans met en pe trust dan nou. Konfyans. E mon konnen nou dan en moman lepidemi, pandemik, zis mon konnen i annan en pe krentif deor e tou dimoun pe fristre, ouswa zot pe demande si rezilta pa ankor pare, whatever. Konmsi nou zis pe demann zot pour donn nou sa sipor, pour nou kapab fer byen nou louvraz, pour nou kapab delivre bann bon rezilta ki valid, e pour nou kapab kontinyen dan sa lalit kont COVID-19. Sa menm tou ki mon le pase. Lo kote. Well, lo mon kote, kekfwa mon a dir ek piblik pour dir, wi, vre, i en pandemic after all, nou tou nou pe pas ladan, napa okenn pei o monn ki kapab dir, mon safe. Me pa bezwen ki nou panik, ki nou bezwen taye parey nou'n ganny dir pour al aste komisyon dan laboutik, pour al fer bann keksoz koumsa. Akoz nou'n vwar pour dir sa maladi, 80% i dir i mild. So, i napa rezon pour nou panik. I vre nou bezwen konsernen, annou pran nou bann prekosyon, me anmenmtan mon le osi azoute, parey Brigitte in dir, met konfyans dan travayer lasante, akoz nou osi nou pe travay anba presyon, me ler zot pe anvoy bann keksoz negativ, i annan lefe lo nou. Egzakteman. So, e zot dan front line, zot a risk zot deza. E zot a risk, zot pe travay avek sa bann tes, bann lesantiyon, wi, wi, e zot latet i annan dimoun ki pe bonbard zot, pe anvoy negativite, isi laba. Egzakteman. E demen, si nou annan, i blow out of proportion, dimoun pou sez zot. Egzakteman. Me nou, nou pou bezwen la, nou. So, si en zour zot deside dir, mon pa pe al travay ozordi, si zot deside, en zour zot fer petisyon zot osi, ki pou arive? Wi, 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 wi. Wi, e this applies to all health workers. Egzakteman. Akoz sa menm ki mon pe dir, les Departman Lasante fer son louvraz. Egzakteman, wi. Be bon, Brigitte avek Joanne, mon byen kontan mon'n ganny zot la bomaten, nou'n eksplik en pe, e zot in asire ke wi, nou laboratwar i kapab, i efektiv e i kapab fer en tes pour korona, COVID-19, parey nou pe dir, etandonnen ki nou popilasyon i pti, e napa byen byen lezot landrwa pei ki kapab fer tes isi. Vwala en pti pe ki nou pe koz lo la bomaten. Mersi bokou. E mon pa pe swete ki sa sif 4 i ogmante pour vin 5 oubyen 6, me selman mon pou dir zot, pas en bon, pa bon laniverser, plito bon kouraz ozordi. Mon konnen travay la, de pli zan pli presyon i antre, akoz ou pa konnen si zanmen pou annan en senkyenm, en sizyenm, zot pa konnen ki pou arive, me selman pran pli byen prekosyon, parey zot dir, pa bliye zot PPE at all times. Mersi. E bonn sans. Mersi. Mersi. Vwala, sa ti Madanm Brigitte Pool e Madanm Joanne Michel ki ti pe koz avek zot lo bann tes COVID-19 ki ganny fer dan laboratwar isi Sesel.